Santa Cruzpa unanchanrayku awqaykunamanta qispichiwayku, Dios apuyku. Dios Yayaq, Dios Churiq, Dios Espíritu Santoq sutinpi hinataq kachun. Ancha munakuq Dios Taytayku, hanaq pacha kamaq kay pacha kamaq Señorniyku, qispichiqniyku Taytayku, Santo Espíritu Taytayku, ancha graciastapunin qumuykiku kay sumaq huk p'unchaytawan quykuwasqaykikumanta. Anchatapunin graciasta qumuykiku kawsayniykumanta, qhali kayniykumanta, llapa ima quwasqaykumantapas Taytayku graciasta qumuykiku. Yupaychasqa saminchasqa kay Taytallayku, mañakuykikun Taytallayku, kay huchasapa wawaykikuna, huchaykuta pampachaykuwayku Taytallay. Hinaspataq nuqaykuwan kunan p'unchay kashay Taytallay, amachawayku, waqaychawayku ima mana allinkunamantapas Taytallay, qanwanqa atillasaqkun qampaq munayniykita ruwaspa. Hinallataq Taytayku mañakamuykiku llapan runamasiykupaq kay pachantinpi kashanku. Qanya Taytay, thak kayta kusikuyta sunqunkuman churaykuy. Unqusqaña, llakisqaña, ima sasachaypiña tarikuqtinpas yanapariy Taytallay llapan runamasiykuta. Llapaykutataq kay p'unchaypi yanapariwayku, simiykuwan kawsayniykuwan qampaq simiykita willanaykupaq. Hinataq kachun. Salmo 146. Yupaychasqa Señor Diosqa kachun. Tukuy sunqu Señor Diosta yupaychasaq. Kawsashanaykamaqa Señor Diosta yupaychasaq. Kawsashanaykamaqa Señor Diosmanmi takisaq. Señor Diosmi kamarqan. Hanaq pachatapas, kay pachatapas, lamar quchatapas, chaykunapi tukuy imaymana kaqtapas. Payqa wiñaypaqmi hunt'ashallanpuni, sarunchasqakunapaqmi chaninchapun, yarqasqakunamanmi mikhuchin. Señor Diosmi watasqakunata kacharichin. Señor Diosmi ñawsakunaq ñawinta kicharin. Señor Diosmi k'umuykachisqakunata sayarichin. Señor Diosmi chanin runakunata munakun. Señor Diosmi waq llaqta runakunata waqaychan. Mana piniyuqkunata, viudatapas uywan, millay runakunaq ñannintan ichaqa waqllichin. Señor Diosqa wiñaypaqmi kamachikunqa. Sion llaqtallay, Diosniykiqa wiñay wiñaypaqmi kamachikunqa. Yupaychasqa Señor Diosqa kachun. Yayayku hanaq pachakunapi kaq. Sutiyki yupaychasqa kachun. Qhapaq kayniyki nuqaykuman hamuchun. Munayniyki ruwasqa kachun. Imaynan hanaq pachapi hinallataq kay pachapipas. Sapa p'unchay t'antaykuta kunan quwayku. Huchaykutari pampachawayku. Imaynan nuqaykupas nuqaykuman huchallikuqkunata pampachayku hina. Amataq kachariwaykuchu. Watiqayman urmanaykupaq. Yallinraq tukuy mana allinmanta qispichiwayku. Hinataq kachun. Much'aykusqayki María, Diospa gracianwan hunt'asqan kanki. Apunchis Diosmi qanwan, warmikunamanta qullananmi kanki. Wiksaykimanta paqarimuq Jesus wawaykiri, qullanantaqmi. A Santa María, Diospa maman, nuqayku huchasapakunapaq mañapuwayku. Kunan wañuniyku pachapipas hinataq kachun. Gloria Yayapaq, Churipaq, Espíritu Santopaqpas kachun. Imaynan ñawpaq karqan khunanpas wiñaypas mana p'uchukayniyuq pachakamapas hinataq kachun Jesús. Wayqiykuna panaykuna, Señor Diosninchis saminchawasunchis. Dios Yayaq, Dios Churiq, Dios Espíritu Santoq sutinpi hinataq kachun.